Ntawm no Tub Rwg Channel rov qab tuaj teb nej cov lus dua a. Ces Npaj na, Npaj Mloog Toog a, rov qab tuaj teb nej cov lus dua lawm yog a. Ua tiam sis ntsis yog qab lawm, hais nyob zoo rau nej tso. Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tus loj tus me, tus ruam tus ntse, tus siab tus qis, taub tus ceg, tawv dig muag sawv daws. Ces xub thawj no kuv yuav los teb tus Taib Kib Seeb na. Zoo siab ntau, koj qab ntawd yog tus me kws ntxawg koj kuj sau hais tias, phooj ywg, kuv muaj ib tug hluas nkauj, nws los kuj nyiam nyiam kuv, kuv kuj nyiam nyiam nws thiab, tab sis kuv sim nws siab, nws hais tias nws tsis tau hlub kuv, puas yuav tham mus ntxiv lawm, thov pab teb seb. Tsis tham lawm, tsis tim siab tso, ces cov zoo nraug peb mam mus tham npawg. Dag xwb. Ua no na, cov hluas nkauj koj mas hluas nkauj siab dev npawg. Nws nyiam tham tag nrho yus ib pab phooj ywg. Koj mas tsis tus phooj ywg ces yaum kiag tag nrho nrog koj mus tham ces nws yeej tsis siab phem los mas, cov koj yog cov npav noj ntau ntau tus xwb npawg. Dag xwb na tus, ces muab teb no ok. Yog tus hluas nkauj zoo koj ces nws twb tsis hlub koj tiag. Yog tias cov hlub koj tiag na yog, txawm koj sim siab los nws twb tias kuv muaj tus hlub lawm, es tej zaum txhob xav li cas wb ua phooj ywg ok. Ho tus hluas nkauj koj ces nws tsis hlub koj tiag na, es txiav txim siab mus tham rau tus tshiab kom haum siab thiaj li tsis mob siab na ok. Li ntawd koj qhov ntawd kuv muab teb li no es muaj lus tsaug ntau, peb soj qab los saib tus txuas ntxiv tom ntej no na, npaj saib tau. Zoo siab ntau, tam sim no ces yuav los teb tus me kws ntxawg Tuaj Teb Golden no na. Koj kuj hais tias phooj ywg thov pab teb kuv, kuv mam txhawb nqa koj txhua lub sij hawm. Koj dag xwb ne, koj twb tsis txhawb nqa kuv ne, tsis kam, tsis teb no. Dag xwb, teb kiag no. Ces koj tias phooj ywg thov pab teb kuv thiab seb, kuv muaj ib tug hluas nkauj nyob tom nej lub zos kuv twb nyiam nyiam, tiam sis kuv muaj kuv ib tug phooj ywg nyob rau peb lub zos, kuv los kuv muaj mob, kuv thaum peb mus kawm ntawv kuv los tsev tau ib tuas lawm, ces kuv tus phooj ywg ntxeev siab tham kuv tus hluas nkauj, es thov pab teb npawg video. Phooj ywg ntxeev siab npawg, ntaus taus kiag na, tus npawg ntawm koj, hais no rau koj xwb mas yog, me kws ntxawg ces koj tus npawg ntawm koj na, koj tus npawg uas tham koj tus nkauj, ces koj cia li muab nws taub hau coj mus nrau phab ntsa kom tau tawg ces neb sib ntaus ces peb tug nce pob ntoos ntsia xwb, dag xwb. Ces muab teb no na. Ok, phooj ywg mas txhob ntxeev siab, yus tus phooj ywg tham lawm ces nws tham nws ne. Ho yog kuv xav mas yog nej hais tsis haum kiag ces nej txhob tham ces kuv mam tuaj tham xwb. Dag mas dag li, qhov ntawd ces lam teb kom koj muaj txoj kev kaj siab xwb. Es qhov tiag tiag ces yog tias phooj ywg tham lawm ces qhov ntawd ces yus twb nyiam nyiam na, nws tham ces kav liam mas txiav txim siab tso rau nws tso, yus yog neeg ncaj ncees tiag tiag na yom, mas mus nrhiav tus tshiab na. Ok, tus me kws ntxawg kuv teb li ntawd, es muaj lus tsaug ntau rau koj qhov ntawd, peb npaj siab los saib tus thib peb tom ntej no thiab seb nws ho sau li cas rau kuv. Ok, npaj saib tau. Lwm tiam txhob tos, noj qab nyob zoo rau koj tus me nyuam hluas nkauj. Ces koj sau tias yus tus hluas nraug na nws twb muaj poj niam lawm tab sis nws kuj tseem hu xov tooj rau yus li no puas txhais tias nws hlub yus tiag? Txhob tham lawv cov txiv, lawv tua pov tseg. Peb cov no ntshai tshaj plaws, yog koj tham lawv cov txiv mas lawv tua pov tseg. Ntshai, tsum, tsum kiag koj tsis tsum ces tsis tau lawm koj maiv koj hais ncaj ntawd. Dag xwb, muab teb na. Qhov tiag tias txhob tham lawv cov txiv, qhov koj mas tsis tau txhais tias nws nco koj na, nws lam tham xwb. Nws txoj kev hluas, nws lub siab txawm xav xav ua hluas ces nws tham xwb, nws tau txhais tias nws tseem nco koj ntag ne. Dag xwb, txhob tham lawv cov txiv, tham tham cov peb ne, peb twb tsis tau muaj txiv ne. Phem tshaj plaws, peb cov nraug xwb mas tsis tham mas tham cov, lawv muaj poj niam lawm xwb, nej yuav mag khi dag. Dag xwb, teb tiag no. Qhov ntawm koj ces kuj tseem txhais tias nws tseem nco yus ces nws thiaj niaj hnub hu xov tooj rau yus. Ho qhov tseem ceeb tshaj plaws txhob mus tham lawv cov txiv na. Li ntawd ces tuaj teb li ntawd rau koj tus me muam es muaj lus tsaug ntau rau koj qhov ntawd. Es peb npaj siab los saib txuas ntxiv rau tom ntej no yog Hmoob tus phaj ej, yog kuv ib tug phooj ywg zoo thiab. Es peb npaj siab los saib tau seb nws ho yuav sau tau qhov ntawd li cas rau Tub Rwg Channel pab teb. Ua tsaug ntau es peb los saib tau. Lub siab Hmoob tus phab ej kuj yog kuv ib tug phooj ywg zoo thiab, kuj yog Thauj Rwg Channel ib tug phooj ywg zoo. Ces ua li no Hmoob tus phab ej, kuv yuav los muab teb kiag koj qhov lus ntawd na. Koj kuj sau tias phooj ywg thaum yus noog kiag yus tus poj niam hais tias ces yus haus npua lis thiab ces yus yuav niam yau qhov twg zoo dua. Yus tus poj niam hais tias qhov twg los kam tag nrho, yus xav qhov twg. Ua no mas, ua no, yuav niam yau ntag, yuav niam yau, yuav niam yau mas zoo tshaj plaws ne na. Rau qhov thaum koj mus ib qho lawm ces koj tus poj niam loj mus ib qho, koj tus poj niam yau thaum koj qaug dej qaug cawv thiaj los tu koj ne, qhov ntawd zoo tshaj, yuav niam yau na. Ho npaum li no mas txhob qhov lawm, lam hais xwb, kuv los yeej sim thiab. Lam xwb, ua no npawg. Qhov tiag tiag ces muab teb no na. Ces qhov koj sau mas lam sau tej zaum sau kom txaus luag xwb yom, ok. Tiam sis qhov zoo tshaj plaws ces hais txog ntawm npua li ces peb cov tub hluas xwb ces yeej tsis tau muaj neeg txwv txiav. Tab sis mas hais txog niam yau no ces nyob ntawm yus tus kheej txiav txim, ok. Tab sis qhov zoo tshaj kuv xav tias txhob yuav zoo dua na. Ok, li ntawd muab teb rau koj li ntawd tus npawg Hmoob tus phab ej. Hais txog koj tsab ntawv thib ob ntawm no, koj hais tias phooj ywg Rwg Channel, koj pab muab kuv tham tso kom lom zem tshaj plaws rau saum koj tshooj YouTube, es kom lawv mus txhawb nqa kuv tshooj thiab soj tau kawg. Ua no cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus nej los saib rau sab tom no, Hmoob tus phab ej ua movie nrov tshaj plaws tab sis tsis tau muaj neeg mus txhawb nqa li. Yog li ntawd kuv tuaj thov nej ib tsoom phooj cov ywg sawv daws txhua leej txhua tus mus txhawb nqa rau kuv tus phooj ywg Hmoob tus phab ej nyob rau sab tom no, nws tus YouTube Hmoob tus phab ej tau nyiaj siab tshaj plaws nyob rau saum nws tshooj YouTube tab sis mas lawv siab phem tshaj plaws, muaj ib co Hmoob, kwv tij Hmoob nyob rau qhov twg kuj tsis paub, lawv tau muab nws tus YouTube tua tuag lawm. Yog li ntawd ntawm no kuv yuav lo lus tuaj thov kuv tus phooj ywg tom no, nws lub npe hu tias Hmoob tus phab ej, nws lub npe tiag tiag hu npawg Lauj Kwm, nws nyob rau sab teb chaws Hib Puv, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Viaj Nam, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An. Ces nws kuj yog ib tug neeg loj siab ntshua, zoo nraug ntxiag thiab ntag, loj siab ntshua zoo nraug ntxiag, tus kawb tsaig yuag siab ntshua, loj zoo siab, siab zoo nraug tsawv ntag. Thov ib tsoom phooj ywg sawv daws mus txhawb nqa rau nws. Kuv tub Rwg Channel zoo siab ntau qhov uas nej tseem pab tuaj txhawb nqa kuv thiab ho mus txhawb nqa rau kuv tus phooj ywg ntawm no thiab na. Kuv kom kuv thiaj li muaj lub dag los yog lub zog tsim movie los yog tsim tas los rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus tau saib. Es muaj lus ua tsaug ntau rau tus phooj ywg uas koj tseem saib thiab caum kuv daim clip video no los xaus li no thiab. Es muaj lus ua tsaug ntau saib tas vam tias nej yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Peb mam li sib ntsib dua lwm niaj lwm zaus lwm zaj ces txuas ntxiv tom ntej no. Es nyob zoo nej sawv daws, ntawm no tub Rwg Channel sawv daws nyob zoo.